Aha, nos ta e bek. Bendishon, bendishon, bon nochi. Spera ku awor si e ta strak en stralend. Laga mi sa. Mi tin nos ruman Ludmila for di Hulanda. Dios bendishoná bo. Welkom. Laga mi sa si zonido ta bon i transmishon tambe ta bon. Si e ta strak, si e no ta pega ku tur eseinan. Tambe Yuribet laga mi sa tambe kinan na Aruba. E otro barionan ku no ta bringamosa. Laga mi sa. Laga mi sa si e ta bon. Ok? Mi ta spera ta mihó awor aki nan. Alright. Nos a pèrdè basta tempu si ta hasiendo esaki pasobra mi tin bai programá tur kos di nobo pa sperando ke ta bin bèk bon. Ok? En todo kaso lami dis dal bai. Awor si e ta hopi bon. Ok, bon, gloria a Dios. En todo caso, YouTube t'ei, YouTube t'ei. Bo ta riba YouTube tambe. Francis kel YouTube awor. Ok, Yuribet, yud'é pa mi. Anyway, nos ta bay papia di un sonido cla. Y awor ei m'a cuminsa lesa for di un Corintionan 14, versiculo 6 te cu 8. Si Facebook pega bo san gewoon bai YouTube e ora pa mi, ok? YouTube no ta duna problema manera Facebook tin ora. Alright? Perfecto. Alright. Bon, dus nos ta bai den e palabra di Dios. Nos ta bai lesa for di um, 1 Corintionan 14, versículo, la mi gara versículo 1 bien abou pa mi gara tempo. Ok. Aki nan Apostel Pablo ta papia di don di lenga i don di profesia. Ya, mi ta kuminsá lesa di unu, djei nos ta bai dal pega den seis pa ocho e ora di mes, ok? Nos mi ta les'é di bia den konteksto pa mi sigui ku e enseñansa bini abou. Alright. E ta bisa ki nan sòru pa boso tin amor i hasi empeño pa boso haña e donnan spiritual, spesialmente esun di profesia. Esun ku ta papia den lenga straño no ta papia ku un hende pero ku Dios. Niun hende no ta komprondé pasobra e ta papia kos sekreto inspirá pa spiritu santu. Ma esun ku ta profetisá ta papia ku otro hende i ta yuda nan krese i ta kurashá i konsolá nan. Esun ku ta papia den lenga straño ta yuda su mes krese, ma esun ku ta profetisá ta yuda iglesia krese. Dus aki e ta kompará e donnan i e ta bisa esun di amor ta mas ekselente. Pero banda di esun di amor, profetisá, pasobra hende ta komprondé i bo ta yuda hopi mas hende ku ora bo ta papia den lenga. Ok? I e ta bisa, e no ta papia malu òf kontra di dje, e ta bisa e ta bon, pero vooral si e por wòrdu tradusí e por yuda hende. Wak versíkulo sinku, Mi tin gana pa boso tur papia den lenga straño, ma mi ta preferá boso profetisá. Esun ku ta profetisá ta di mas balor ku esun ku ta papia den lenga, ku esepshon di ora e mes interpretá loke e bisa den lenga di moda ku esei ta yuda iglesia krese. Awor seis ta bini aden. Nos ta bai di seis akinan bai te ocho. Soponé awor, rumannan, ku mi bini serka boso i djis papia lenga straño. Kiko boso tin na mi si mi no konta boso algu ku Dios a revelá na mi, un mensahe profétiko, un palabra di konosimentu òf un señansa? Ta meskos ku e kaso di instrumènt ku riba su mes no tin bida manera flùit i arpa. Si no tin un diferensia den e tononan, kon hende por tende kua melodia ta toka riba nan? Si durante guera e trompèt no duna un señal kla, ta ken lo prepará su mes pa batayá? Ku otro palabra, si e trompèt no duna un señal kla, si e no zona kla, si e no produsí un sonido kla, kon hende por sa si nan mester ta prepará sí òf nò? Anto e pregunta ta, si nos bidanan ta produsiendo un sonido kla sí òf nò. Nos aki nan apòstel Pablo, i kòrda nos ta den e kapítulonan di e donnan spiritual, kapítulo 12, 13 i 14. 12 e ta papia di e donnan spiritual i pakiko nan ta einanan. E ta bisa tambe e kantidat di donnan spiritual ku tin i etsetera. Djei e ta bai pa e don ekselente, amor. Ya? I djei e ta bula bin 14 i e ta bisa einanan, Laga amor ta bo meta di mas grandi. Dus, e don di mas ekselente ta esun di amor. Pero vooral tambe esun di profetisá. Ya, pa motibu ku ora un hende ta profetisá, e ta papia loke Dios kier papia i tur hende por benefisiá di esaki, kompará ku papia den lenga. Vooral si bo no ta komprondé ki hende ta papia, e hende ta edifiká su mes, pero yun otro hende no ta komprondé, de echo yun hende ta wòrdu edifiká. Pero si e don di lengui por wòrdu interpretá dor di e mesun hende òf otro, anteor e iglesia por krese di esaki, por benefisiá di esaki. Right? Dus, esaki ta algu ku apòstel Pablo ta papiando akinanan. I esaki ta hopi importante pasobra E ta pidi pa nos anhelá e don aki di profesia, ku ta unu importante, pero al mismo tiempo e ta hopi difísil. Nos ta bisando akinanan pa papia e bèrdat, ya, ku na esnan ku eigenlijk tin ku skuch'é, pero nos ta bibando den un tempu ku hende no ke skucha bèrdat mes. Ya, anto esei ta hasi e don di profesia bira difísil. Uno, si bo tinele, e ta bai ku un lifestyle kuné, pero awor ora bo ta huzele, bo tin ku deal ku hendenan ku no ke tendé. Ya. Nos ta bibando den e tempu einanan, dus hende ku lo mester benefisiá di dje, i ken ta profe, e hende ku ta profetisá, e ta profetisá na un hende òf mas. Esta un hende pa iglesia i pa e nashonnan. Ya, awor imaginá bo, yu hende ke tende bèrdat, yu hende no ke tende e palabra deklará di Dios. Esaki ta hasi e don aki unu difísil, e ta hasi el unu kompliká. Yu hende no ta interesá den tende e kos akinan i nos ta bibando den e tempu aki. Alright? Si, si bo ke sa mas, lesa e buki di Jeremias, anto bo ta mira kon Jeremias tabata trese palabra di Dios, pero yun hende no kier a tende palabra di Dios. Anto e hòmber aki tabata tin un tempu hopi, hopi difísil. Anto Pablo ta bisa anhelá pa e don aki na nan, Banda di esun di amor, mas ku esun di don di lenga, anhelá pa e don di profesia. Amen? Gloria na Señor. Pablo tresiendo korekshon na e iglesia akinanan di Korintio, e mester a korigí nan, e mester a pone nan na nan lugá. I akinan ta kaminda den e òrdu di adorashon e mester a trese korekshon, e mester a trese òrdu. Ok? Dus, el a afirmá nan zelo, ya, ey, bosan ta tras di e donnan aki, grei tur e kos kinanan, pero e mester a koregí nan inmadures. Dus ku otro palabra, pa falta di madures, e donnan aki por wòrdu malusá i nan por hiba na abusu. I foral tambe si bo ta den un setting di iglesia kaminda hende nan kurasonnan a fria kompletamente. Anto e risibo tin un problema hopi serio. Right? Dus, zelo por hiba bo te sierto kaminda, pero falta madures, falta sabiduria, falta perseveransia na djele. Si no, e ta puramente un simia sembrá, pero e tera, e e fundeshi, no ta profundo sufisiente pa e mata einan ora e krese bira un mata grandi i produsí frutanan ku ta perdurá. Right? Dus, kresimiento spiritual, madures spiritual, no ta bini ku e añanan. E lunanan ku ku kresimentu den kresimentu ke no. E ta bini dor di un trayektoria largu di obediensia den perseveransia den e mesun direkshon. Esaki mi ta splika mi mes. Alright? Atrobe. Madures spiritual ta wòrdu midí den tempu dor di obediensia den perseveransia. No obediensia ora te da la gana. I bo ta bula aki, bo ta bula aya. No. Bo ta perseverá dor di bo ta obedesé den perseveransia, den e mesun direkshon. Dus tormenta bini, bo ta keda perseverá I ku bo obediensia einanan. Bini retonan, bini difikultatnan, bini problemanan, esei no ta hasi yun diferensia pa bo, pasobra bo obediensia no ta laga, bo bo obediensia ta ta firme den Señor, ya. Anto bo ta perseverá bai padilanti. Anto esaki ta trese e madures spiritual. Esaki ta trese e kresimiento spiritual, ya. Dus, Nos ta fiha nos mes den e boluntat di Señor i nos no ta kita nos bista for dje inanan. Mi sa si bosan ta skuchando, bosan ta, e chat ta mene ketu, ya no e chat, e transmishon ta mene ketu, pero mi ta spera bosan ta siguiendo. Anto awor derepente nos ta yega na versíkulo ocho di un Korintionan dieskuater. Ya? Dus. Pablo awor ta kue revelashon, profesia, enseñansa, papia e palabra di Dios i etsetera i e ta kompar'ele ku instrumentonan musikal. Ya? Anto e instrumento musikal akinanan e ta bah'ele i kompar'ele awor ku un hende. Un hende manera un fluit, un hende manera un arpa, versíkulo seis i shete. I derepente, bam, den ocho, e ta papia di un tròmpèt. Anto e ta bisa, si e tròmpèt aki su zonido no ta kla, anto ri ken sa ki ora e mester ta prepará pa bataya? Kon e por sa si e mester ta kla si òf nò, si e sonido di e tròmpèt ei no ta kla? Dus, Pa nos reverse mand'é bek ariba, Pablo ta puntrando akinanan si nos bidanan ta produciendo un sonido kla, sí òf nò. Ante einan e kos ta. Nos bidanan ta produciendo un sonido kla pa esnan rònt di nos skucha, tende I wak e dianan ku nos ta bibando aden akinanan. Nos ta bibando den un tempu ku supuestamente e Iglesia di Jesucristo mester ta produsiendo un sonido kla, vooral den un tempu di asina tantu instabilidat i asina tantu konfushon, insertidumbre ku e tipo di kosnan ei. Pero juist awor aki ta e tempu ku esaki juist no ta pasando. Nos ta bibando den un tempu kaminda e nesesidat p'e sonido kla aki ta mas nesesitá ku pero juist awor aki nan e no t'ei. E iglesia awor aki ta mas unclear ku ku yun tempu en bes di ta clear ku un sonido kla. Ya, gloria na Dios. Nos ta, nos no ta kla pa motibu di e religiosidat, pa motibu di e rutina, ey, mi ta dis bai iglesia, pero e kurason eigenlijk no ta einanan. Ya, nos a bira hendenan di palabranan bashí. Señor, mi ta stima bo i stima bo i kaba nada. En bes di ta hendenan relashonal. Nos a wak den tur e predikashinan den ultimo simannan aki ku e pruebanan aki mester hiba nos na un aserkamiento di Dios i no un alehamiento. Dus ora mi ta papia di un aserkamiento, nos ta papiando di relashon, no religion mas, òf rutina, òf palabranan dirigí na Dios ku ta bashí. No. Nos ta buska awor kinan den un tempu manera esaki un enkuentro ku Dios. Nos ta buska palabranan ku ta ungí dor di Dios, ya, palabranan ku ta kibra yugo, palabranan ku ta, komo ta bisa, respaldá dor di e Spiritu Santu i no palabranan bashí, no palabranan ku mi a tende siman pasá, aña pasá, anto mi ta trese nan bèk. No, no, no. Señor tin mana tur dia atrobe fresku pa ku nos. Basanta aki. Gloria na Señor. Ya, hopi enseñansanan falso. Ya, Dios ta bezig ta ruim op de boel awor kinan den su iglesia. Ya, enseñansanan falso en bes di doctrina sano. Y no esey so, hendenan tambe cu kier scucha doctrina sano. Ya, hopi hende nan oido ta bay den loke nan ke tende. Ya, y hendenan cu ta duna enseñansa ta duna nan loke nan ke tende tambe, birando asina enseñadornan falso. Profesianan falsu i kosnan asina. Nos ta bibando den un tempu ku hende tin un forma di santidat, pero en realidat e no ta e berdadero santidat. Ya? Anto esei ta importante pa nos tene kuenta kuné. Sí, nos ta mira ku iglesia ta hopi fanátiko, hopi emoshonal, en en bes di tin un zelo madurá i berdadero. Zelo riba su mes ta hiba bo te sierto kaminda, pero un zelo madurá ta algu hopi poderoso i importante. Nos alabansa na Señor no por ta un kos leve, e mester ta un kos potente. Ya, nos adorashon mester ta un adorashon profundo, respaldá dor di un bida den Cristo Hesus. E no por ta un adorashon superfisial. Ya, e sonido ku nos ta saka no por ta un sonido morto, un sonido ku tin holo stinki kuné. E mester ta un sonido bibu i e mester ta un sonido kla i e mester ta un sonido ku ta bin Ku e unshon di Dios pa kibra yugo. Mi no sa si bosan ta komprendé mi kinanan. En todo kaso, si e trompèt no zona kla, kon hendenan por sa kiko pa hasi? I e trompèt aki ta referí su mes na e shofar. Ya? Gloria na Señor. Aki tras mi tin uno, si bo wak kinanan, un be mi ta kuele pa nos bai papia over di dje. Shofarnan riba nan mes. Na mi kuminsá na kue numa. Bo kue shofar kinan riba su mes, ya. E ta wòrdu kreá ku leinan kosher, ya. I e hudiunan ta usa leinan kosher pa nan kushiná kuné. I den mesun forma ku nan ta kushiná kuné segun e leinan hudiu, asina i tambe e shofar ta wòrdu produsí, ta wòrdu prosesá i ta wòrdu prepará. Hopi, hopi importante. Loke mi tin den mi mákinanan ta unu ku a wòrdu produsí, prosesá i prepará. Dus, e shofar, pues, ta un instrumento ku mester wòrdu apropiadamente prepará. E lidernan hudiu, e rabinonan, nan ta duna nan mes pa produsí e instrument aki, pasobra den nan bista e ta un akto di santidat. Dikon? Pasobra e tin ku lòs un sonido di shelu. E tin ku lòs un sonido kla for di shelu pa mundu i pa e pueblo di Dios. Dus, Pablo, papiando di e don di profesia komo esun ku nos mester anhelá mas ku otro kosnan despues di amor, e ta kompará esaki ku e soplo, e sonido ei ku profesia. Dus, kada bes mi ku e kos ki tene den mi mannan, no ta pa mi supla ku bieu, pero ta pa mi Profetisá kosnan ku shelu tin ei riba nan pa nos aki bou nan. Mi no sa si bosan ta komprendé ki mi ta papiando di dje. Amen? Dus, e shofar aki tin ku saka un sonido kla i e ta representá un sonido di shelu pa ku mundu i e pueblo di Dios. Awor, kon mi tin ku prepará e shofar aki pa e por saka un sonido? Pasobra e ta un sonido di anunsio, e ta un sonido di preparashon, e ta un sonido di atvertensia, e ta un sonido di kosnan ku ta biniendo na kaminda. Amen? Dus nos ta bai wak kuater diferente paso i otro kosnan mas pa ku preparamentu di e instrument pekuliar akinanan. Laga nos kuminsá ku e promé kos. E promé kos ku tin ku sosodé ta ku algu tin ku muri. Algu tin ku muri. E instrumènt aki no ta un kos ku hende a produsí. E instrumènt aki ta krese riba kabes di un animal. Anto pa bo yega na e instrumènt aki, e animal tin ku muri. Algu tin ku muri. Anto, laga nos tres'é den bida, pasobra esei apòstel Pablo ta hasiendo den un Korintionan dieskuater, ora bo les'é den konteksto i manera mester ta. Mi ta spera bosan ta siguiendo mi ke koki no ta pegando hasiendo laf ni nada. E les ki ta hopi importante. En todo kaso, studia bida di Daniel, e bida di Isaías, e bida di Isaac, e bida di Juan Bautista, e bida di Jeremías, e bida di Hesus mes. Kuantu. mortonan spiritual nan mester a pasa den promé ku nan por a konkistá e karni, e deseonan i e pashonnan ku ta biba den e karni, pa asina kinanan nan bida por ta un bida ku klaramente ta agradá Dios i no e karni. Ya, algu tin ku muri. Laga nos ban wak den Hechosnan binti, binti kuater pa nos komprondé e morto spiritual aki bon. Gloria na Dios! Echonan binti, 24. Aha. Yes, let's go there. Pero mi no ta konsiderá mi bida di ningun balor pa mi. Loke tin balor pa mi ta terminá mi mishon i e trabou ku mi a haña di Señor Hesus, esta prediká e bon notisia tokante grasia di Dios. Dus apòstel Pablo mester a pasa den hopi kos pa e por a yega na e deklarashon aki. Hende no ta habri bentana i dis, Papia e kos aki na nan pasobra e tin nada di hasi. Pa bo yega na papia e kos aki ta paso bo a wòrdu prosesá. Algu a muri, algu tin ku muri pa bo yega akinanan. De echo, laga nos bai den Filipensenan tres, ocho. Ban wak un kos mas ei banda nan ei. Awèl si, tin hende aki den? Tin hende ki den, manda e duimnan na laira, manda e kurasoncito pa Hesus pa nos sa ku tin hende ki den. Laga nan. Filipensenan, oh mi no tende di laga nan awe, mi sa ke a pas'é. Filipensenan tres ocho. Mas ku esei, no solamente e kosnan ei, mesun apòstel Pablo a papia kinan, sino tur kos mes ku mi ta konsiderá di ta Si no tur kos mes mi ta konsiderá di ta un pèrdida kompará ku konosé Kristu Hesus mi Señor. Esei ta mas balioso ku tur otro kos. Pa su motibu mi a entregá tur kos i mi ta konsiderá tur e kosnan ei bagas, pa asina ei mi por gana Kristu. Ya? Dus, bo tin ku bai den un proseso di morto Pa asina bo yega n'e lugá kaminda bo por agradá Dios kompletamente. Laga nan a yega! Awèl sí. Galatanan dos 20. Akinan Pablo ta bai mas profundo ainda i nos tur konosé e versíkulo aki. Ki Pablo ta bisa kinan? Ya no ta mi mes ta biba, pero ta Kristu ta biba den mi. E bida ku mi ta biba awor den e kurpa aki, mi ta biba pa medio di fe den Yu di Dios ku a mustra a mustra mi su amor i a entregá su bida pa mi. Dus, no ta ami mes ta biba, no ta ami ta biba mas, pero ta Kristu ta biba den mi. Ku otro palabra, un murimentu tin ku tuma lugá. Algu tin ku muri pa bo yega na e lugá ei. Ban den Lukas 22, 42. Mi switch e koki pa bo sa no brua. Lucas 22, 42. Lucas 22, 42. Wak e ta skibi akinan. Tata, si bo ke, tuma e kopa di sufrimentu aki for di mi. Pero no hasi loke ami ke, ma loke abo ke. Ya? Anto akinan e murimentu ta un ròl importante. Algu tin ku muri. Ya? Dus, nos bida mester ta un tròmpèt, produsiendo un sonido kla. I pa esaki nos mester ta prepará pa morto. Dios solamente por usa kosnan morto. Anto e lanta nan for di morto i trese nan bèk na bida. E vaye di wesunan seku, por ehèmpel, Abraham den Romanonan kuater mester a dil ku kosnan morto i e mester a konfia Señor, perseverá te ora e kos morto i nan a biba i asina a bin produsí e yu aki ku nan a bin ta warda riba dje. El a bisa, No ta ami ta biba mas. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. E bida aki ku mi ta biba na mundu i den e karni aki mi ta bib'é pa medio di fe den dje ku a stima mi i a entregá su bida pa mi. Dus e promé paso ta pa muri pa asina kinan Dios por lanta bo bèk den novedat di bida i bida abundante i bida eterno. Gloria na Señor! Kuantu ta duna Dios gloria awenochi? Ya, i p'esei e ta importante pa bo boutisá, pasobra einan bo ta kuminsá e proseso di muri. I tras di e proseso ei, abundansia di bida ta keda bini, keda bini, keda krese den bo. I kada bes ku e haña espasio pa krese den bo, un murimentu tin ku tuma lugá. Amen. Esei ta e promé kos. Esei ta e promé paso pa yega na e instrument aki. Despues di morto, despues di kita e kachu aki for di e animal, e rabino, e lider hudiu aki, e ta tuma e kachu aki i e ta bira krea un kandela hopi grandi i hopi fuerte. Amen? Anto e shofar aki ku ya ta prosesá, ya, ta bai wòrdu prosesá. Pasobra dikon? E loke bo ta mira akinan ta e produkto final. Esaki no ta e original. E no a kuminsá akinan. Dus bo tin ku imaginá bo bo mes e kos ki seku, ya, kompletamente mas chikitu den sentido ku e ta tin e tin mas ribbels na dje, ya, pasobra e tabata pegá ariba e animal. Dus esaki, e parti aki tabata na e kabes di e animal, esaki tabata e e punta e ora e otro banda pues di e kachu. Ya. Dus dor di e kandela awor e partinan ròf di e instrument aki tin ku bai wòrdu prosesá. Dus dor di e kandela e tin ku wòrdu herèk i loke ta e rebelsnan ku ta tin riba dje tin ku wòrdu suavisá, ya manera esun aki. Dikon? Pa e por produsí un sonido kla. Dus klaramente e instrument aki tin ku pasa den un proseso. Ya, p'esei e ta wòrdu hibá na e fòrnu i e ta wòrdu e strèk sufisiente bou di e kandela te ora esun ku ta bezig tras di e proseso aki bisa awor e ta kla den su formashon pa e por yega na produsí un sonido kla. Awor ki sonido nos ta papia di dje atrobe? Un sonido for di shelu ku tin ku yega na e mundu aki i e mester yega na e pueblo di Dios. Dus, e instrument aki ku Pablo ta papia di dje, kual ta nos bida, tin ku pasa dor di kandela. Banda di e kandela e tin ku wòrdu herèk pa tur e bòbelsnan, tur e rempelsnan bira lisu. Ya, te ora mi por producí un sonido di shelu pa esnan akinan na tera, ya, i tambe na e pueblo di Dios. Dus Dios ta procesá nos. Dus e e henter e proceso di forno di e candela ta pa formacion, ta pa transformacion. E ta e alfarero i ami ta e klei. Señor, moldia mi i hasi mi konforme Bo boluntat. Dus tur kos ku ta crooked, tur kos ku ta doblá birá, ta wòrdu hasi stret i e tin ku bai na santidat. Gloria na Señor. Esei ta e di dos proseso. Amen! Kuantu ta kinanan? Haleluya! Sin kandela no tin kambio. Asina mes, Amanda, den e nòmber di Hesus. E di tres proseso ku e instrument aki ta pasa den ta ku e partinan aki, e parti aki, dus e punta kinan i e punta kinanan tin ku wòrdu perforá, ya, pa asina kinanan por por krea dor di dje un buraku atraves di kual esun ku ta para tras di dje por supla dor di dje. Gloria na Señor. Alright? E no por supla dor di instrumento aki si tin karni, ya, den e aparato. Dus e aparato tin ku wòrdu perforá, tin ku wòrdu borá. Borá banda banda pa asina ki nannan ora esun ku ta supl'é supla dor di dje, bo por tende esaki. E zonido di e bientu pasa dor di dje. Mas karni, mas difikultoso e bientu ta pasa dor di dje. Hallo, tin hende ki den nan? Dus e spasio mester wòrdu kreá dor di perforá e karni ku ta den dje. Ui! Ya? Dus, e karni tin ku wòrdu perforá, traspasá, pa e spasio por wòrdu kreá pa asina kinanan rosea por pasa dor di dje. Ya? Gloria na Señor. Gloria na Señor. Dus ora e maestro ke pa e sonido pasa dor di dje, mester tin un opening dor di e instrument aki, pa asina kinanan su rosea por pasa dor di dje. I esei ta e Spiritu Santu di Dios. E Spiritu di Dios mester haña un vaso atraves di kual e por supla. I ménos karni, mas mihó. Dus nos tin ku wòrdu traspasá den nos karni, perforá den nos karni, pa asina kinanan e por supla dor di dje. Anto e perforashon ei mester ta profundo, pa asina kinanan mas bientu i un bientu dus ke por flui kompleto dor di dje, manera esun ku ta bai supl'ele mester hañ'ele. Amen. Gloria na Señor. Dus segun e e e habrí aki ta wòrdu kreá, kaminda Dios por supla liber den dje, asina i tambe e sonido ta bini afó kla. Atrobe e sonido mester ta kla, i e sonido ta bini dor di Su rosea, e rosea di e Spiritu Santu. Gloria na Señor. Dus e promé kos ta muri. Mi tin ku muri. E di dos kos ta kandela, pa mi wòrdu e strèk i pa loke ta krom bira stret. Ya? Crooked ways made straight, holiness, righteousness. I djei perforashon den e karni, profundo sufisiente, amplio sufisiente pa e rosea di Señor por pasa dor di dje i asina un sonido kla por wòrdu stendí. Amen? Gloria na Señor. E di kuater proseso ta un serie di polishing. Dus akinan bo ta mira Ku esaki ta suave suave, ya. Akinan bo ta mira e rempelsnan ku tabata tei, e proseso di e kandela a hib'é asina leu, ya. Dus aki bo ta mira ku el a wòrdu polished, e schuur, ya, di dor di kuater diferente prosesonan òf kuater diferente nivel. E shofar riba su mes no ta bria asina ki nan normal, no, e no ta smooth asina ki nan normal, e tin ku wòrdu prosesá. Dus su komienso ta rough, ya, su komienso ta brutu, ya, no atraktivo at all. I bo no por ten'é fásil tampoko. Pero esun aki a wòrdu prosesá, kaminda tur e kosnan ku mi a menshoná ei ta posibel. Dus kuater diferente nivel di schuurmentu, polishmentu, tin ku tuma lugá pa asina ki por deal ku loke ta ròf ainda, loke ta brutu ainda. So, den e man di e maestro, e shofar ta pasa den kuater temporada di polish, kuater tipo di diferente sandpaper òf loke nos ta yama schuurpapier, schuurmiddel, ya. Anto e ta bai back and forth, bai bin, bai bin te ora e logra e e e finesa ku e ta buska, ya. Dus bai bin ke men ke ta keda deal ku e partinan rof riba e instrumento te ora nan disparsé. Anto djei e maestro ta kuminsá check si e ta kla pa usa, ya. So, Ken ta willing awe pa bai dor di e proseso di polish aki? E diferente temporadanan di polish aki. No hisa bo man si bo no ta sigur. Si bo ta bai hisa bo man, his'ele i bisando, Señor, e mi aki, enbia-me ami. Ata mi aki, mi ta un vaso den bo mannan kla pa wòrdu usá dor di bo. Skucha mi bon. José E mesun soño ku a tir'é den e pos ta e mesun soño ku a hib'é te banda di Farao. Ya, kiko tabata e diferensia? E djestres añanan di prueba, e djestres añanan di. polish ku e mester a pasa aden. Tin hende ki den nan ainda òf tur hende a bai laga mi ku mi shofar aki nan na mi so? Bosan ta aki? Ya? E tabata ròf. Dus Hosé, Josef tabata ròf. E no tabata útil den e mannan di Señor. E ta muchu yòn. E no tabata tin eksperensia. E tabata arogante i e no tabata tin sabiduria. Dios mester a polish'é. Dios mester a proses'é. Dios mester a prepar'é. Ya, i Dios a usa traishon di su mesun rumannan, rechaso di su mesun famia. Dios a usa abandono. Dios a usa tambe ku el a wòrdu falsamente akusá. El a wòrdu asta lubidá den prizon pa e por a yega na kaminda Dios ta konsiderá ku e tabata útil den e mannan di Dios. Amèn. Tin hende ki den nan? Na final el a komprondé. Ai, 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 e pida ei. E pida ei. Um, bo. Ban Salmo 105 i ban wak algu einanan hopi importante. Mi ta spera na papiamentu mi por garele e palabra te ora el a komprondé. So Dios no ta un Dios ku ta hasi wega ku nos, no. Dios no ta un Dios di manipulashon ni nada di e kosnan ei. Salmo 105, versíkulo 18 te ku 21. Wak ki ta skibí nan. Nan a bui su pianan i mara su garganta na kadena. Ta papiando akinan di Josef. Aha. Te na e momento ku a sali loke el a bisa padilanti i palabra di Dios a komprombé. Ya. Versíkulo 20, Farao a manda lòs su buinan, dominadó di nashonnan a libr'é. El a nombr'é kabes di su kas ku poder riba tur su poseshonnan. Segun mi, loke mi ta buskando ta den versíkulo 20, si no ta 19. Ban wak aki na un ratu. Ban bek abou. 18. Ya. Ok. Wak 19. Dus nos a lesa na papiamento awor ei. Te na momento ku a sali loke el a bisa padilanti i e palabra di Señor a komprob'é. 19. Until the time came to fulfill his dreams, the Lord tested Joseph's character. Esei ta importante pa wak na ingles. Dios a test su karakter. Ami ta buskando esaki. Um, ami wak na ingles ki na un ratu. Pordona mi pa tur e bira-biranan akinanan, pero mester hasiele. Ban den e New King James Version. Ya. Ah, e ta bobe bula. Hesus ei, kos a bai full fout aki shonnan. Kos a bai robes aki nan. Ban 19 di New King James. E no ta den King James, e ta den un otro. Pero en todo caso, e ta bisa, until the time that his word came to pass, the word of the Lord tested him. Pero loke mi kier a mustra boso ta ku na papiamentu aki nanan, ban kit'ele, e ta bobe bula bai. Na papiamentu kinan e ta bisa, te na e momento ku a sali loke el a bisa padilanti. Ya? Dus ku otro palabra, Te na e momento ku e proseso a keda kla, el a komprondé. El a komprondé te ora. Te na e momento. Dus, nos proseso ta te na e momento di e palabra ku a wòrdu papiá den nos bida. Te na e momento. Dus, den e kaso di Josef, diestres aña largu. E no tabata kla pa Dios us'é ainda. Dios mester a pas'é den e Polishing di 13 aña largu. Ya? New American Standard? Na mi wak si e ta den ESV e ora. New American Standard. Esei ke men NAV. New American Ban wak si ta den nabre. No, anyway. Mi ta hañ'é despues. Mi, mi, e ta den un di e versíkulonan, un di e tradukshonnan. Ok, dus e kos ki ta hopi, hopi importante pa nos komprondé, ku tin un prosesamentu ta tuma lugá promé ku nos por saka un zonido kla. Esei ta tur e kos. Dus, algu tin ku muri. Nos tin ku muri. Tin prosesonan di morto ku ta tuma lugá pa e bida di Señor por fluí. Nos tin bai den e fòrnu. Tin un rèkmentu ta tuma lugá i un momentu kaminda bo ta wòrdu formá. I djei, tin un perforashon den bo karni, pa asina ki nan e bientu di e Spiritu di Dios por pasa den, i djei tin un polish, ya, un rafinamentu, un purifikashon ku ta tuma lugá den tempu. Hopi, hopi importante. Awor, e shofar ta kla pa wòrdu suplá. Pero kiko ta pasa ora e wòrdu suplá? Bo supla dor di dje, sonido ta bini, pero hopi bia e sonido ta bin ku un holó. I esnan ku ta supla shofar sa ku despues ku bo supl'é, humm, e ta hole malísimo. Dikon? Pasobra ainda tin karni, ku ora bon, ta for di un animal e kòke a wòrdu kitá, i aki dennan tin resto di karninan morto akumulá Den e kos akinanan, den e buraku akinan. E loke ta bin ki den nan, riba e animal, ta loke nos ta krea bou di nos uñanan. Ya, tin un kos manera blanku ta krea nan, eigenlijk e ta karni morto. Ya, dus sonido ta bini afó i e hendenan ta skuch'é, pero huntu ku e sonido awor ta bini un holó stinki di karni afó ku ketu bai ta eidennan. Ya? Dus, kreyentenan hasiendo un sonido, pero e loke ta bini huntu ku e sonido no ta hole bon. Ya? Paso ainda tin hopi kachi kachi di karni morto mei mei di e sonido ei. Mi sa si tin un hende ta skuchando e kos ki bon awe. Ya? Dus, bo sonido por ta zona bon, pero e tin un tiki oloi karni den dje ainda. Dus, ainda falta. Anto kon nos ta dile ku esaki? E maestronan, e hudiunan ki nan ta hasi, nan ta tira zeta di unshon ku un fragansia den e shofar. Anto di kiko ta pasa? Awor, ora e wòrdu suplá, e sonido ku ta sali ta kla, pero e ta sali tambe ku un fragansia. E ta sali tambe sin e holor di karni, pasobra e karni a wòrdu, e resto anto dje karni a wòrdu tratá kuné. Amèn? Dus, e mester wòrdu yená ku e Spiritu Santu, ku un fragansia ku no ta di karni, pero e ta di santidat. E ta kosnan di shelu, kosnan ku ta bin djariba. Ya? Gloria na Señor! Dus, un un holó stinki di karni, resto di karni morto, ta wòrdu remplasá awor dor di e fragansia di e zeta di e Spiritu Santu. Ya? Anto, esaki, ora nan yen'el aki den aki nan ta hasi pa mata e oló ku a keda den di e karni morto, nan ta lag'é sinta den e zeta di unshon einanan. Den e zeta ku e fragansia den dje. Ui! Esaki ta e momento pa nos soak den su presensia. Adorashon. Bo a wak kon adorashon ta importante? Saki ta e momento kaminda ora bo pasa tempu ku Señor, bo aserká na dje, e ta deal ku e resto di e kosnan ku ta keda den nos vaso. E karni morto ku tin ku wòrdu saká afó. Gloria na Señor! Adorashon! Tin adoradornan den spiritu i bèrdat aki den nan? Unda nan ta? Aleluya! Dus awor, ora e sonido sali, e ta sali ku un fragansia, e fragansia di Spiritu Santu. Awor nos por papia di kibra e yugo di enemigo den e atmósfera. Gloria na Señor! Awor ora bo papia, ora bo biba, unda ku bo bai, gloria na Señor, bo tin un impakto. Ya, pasobra bo bida a wòrdu prepará, bo bida a wòrdu formá, bo bida a wòrdu prosesá pa ora bo saka un sonido e sali kla i e sali ku un fragansia, e sali ku e unshon di e Spiritu Santu ku ta. kibra yugo. Amen. Awor transformashon di bida di hendenan ta tuma lugá. Awor nos ta papia di shinishinan ta wòrdu obrá pa beyesa. Awor nos ta papia di depreshon afó i goso na su lugá. Gloria na Señor. Amen. Gloria na Señor. Dus ora nos lesa un Korintionan dieskuater, Versíkulo ocho, Awor nos ta komprondé for di kua profundidat Pablo tabata papia for di dje. Gloria na Señor. Un Korintionan dieskuater, ocho. Ban les'ele akinanan. Aleluya. Aleluya. Mi no sa si bosan t'ei. Mi no sa si Hensley t'ei ainda. Ah? Ih! Kos aki ta duna bo the chills. Na mi lesa e ESV version aki na ingles. If the bugle gives an indistinct sound, who will get ready for battle? Ya? Dus e sonido ku otro palabra mester ta kla. Si durante guera e trompèt no duna un señal kla, ta ken lo prepará su mes pa bataya. Bosan ta aki? Alright? Gloria na Señor. Dus, mi ta willing pa wòrdu prosesá, mi ta willing pa wòrdu transformá pa mi por yega na un sonido kla ora Dios ta kla pa supla dor di mi. Anto ku un fragansia ku no ta un koi kombiná ku karni morto ke koninanan, pero ku e ta spiritual, e ta algu relevante, algu ku ta kambia bida di hende, ke tipo di kosnan ei. Gloria na Señor! Algun kosnan tin ku pasa. Por ta ta ayuno i orashon. Por ta ta orashon. Por ta bo tin ku kuminsá bin punda bèk, esta buska Señor bèk. I ki dia bo ta warda pa hasi esaki? Dios ke kabi dil ke karninan morto ku tin den bo vaso. I p'esaki e mester perforá bo karni pa e por supla dor di dje, p'e Spiritu Santu por haña entrada den nos bida, pa mas di nos muri i mas di dje lanta. Gloria na Señor! Gloria na Señor! Nos mester un sonido kla. Den e tempu ku nos ta bibando akinanan, Dios ke supla dor di nos pa e mundu skucha i mira, i pa e yunan di Dios tambe por risibí. Nos matrimonio mester un sonido kla. Nos famianan mester un sonido kla. Aruba mester un sonido kla. Nos ministerionan mester saka un sonido kla. E nashonnan mester di un sonido kla. Nos no por sigui ta manda un señal robes i fonan, un tipo di sonido konfuso, un sonido ku no ta kla, un sonido ku ta brua hende. No, nos mester tin un sonido kla. Nos mester saka un sonido kla pa esnan ku ta skuchando nos. Amen. Bosan ta aki si? Ken ta kinanan? Ken a komprendé ki nos ta papiando di dje kinanan? Gloria na Señor! Saki ta un shofar prosesá. Anto e shofar aki mester representá nos bida, den kual i atraves kual e Spiritu di Dios ta obra. Amen! E mester por haña nos prosesá i kla pa e por hasi e trabou den nos i tambe hasi e trabou ku nos a wòrdu yamá pa hasi. I e Spiritu di Dios mester haña tur e espasio aki, tur e entrada ku e por haña pa esaki sosodé den e nòmber di Kristu Hesus. Amen! Boso a anda aki? Boso anta aki of boso anta aki? Gloria na Dios! Gloria na Dios! Gloria na Señor! Thank you Jesus! Thank you Jesus! Thank you Jesus! Tin un presencia maraviyoso di Señor even den e lugar aki den e nomber di Jesus. Even den e momento aki den e nomber di Jesus. Danki Señor. Danki Señor. Nos ke gradisí Bo pa un sonido kla. Un sonido kla den nos bidanan. Un sonido kla den nos bidanan, Señor. Oh Tata, pordoná nos. Pordoná nos kaminda nos a rehusá di muri. Kaminda Bo ker a hiba nos na e lugar, Señor Dios, di sakrifisio. E lugar, Señor Dios, caminda no ta nos mas ta biba, pero Cristo ta biba den nos. Caminda nos ta identifica nos mes. Ku Hesus krusifiká, aminda el a krusifiká tur kos. Señor Dios, pordoná nos kaminda nos a rehusá di sakrifiká, krusifiká e kosnan ku nos sa bon bon Dios no ta agradá den dje. Something needs to die. Algu mester muri. Banda di esaki e fòrnu di transformashon, e fòrnu di formashon. Señor mester rèk nos i duna nos e shape pa saka e tono i e sonido korekto. E rebelsnan ròf, Señor mester trata ku nan. Señor pordoná nos kaminda. Nos a mira e fòrnu, pero nos no ta ta willing pa bai den e fòrnu. Nos ta kore, kore pa e fòrnu. Nos ta kore bai pa e fòrnu i nos ta deha di wòrdu formá manera e shofar aki ku ta ku a wòrdu prosesá i formá den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Señor, por ta nos vaso tin un habrí pero hopi fini ku ku apenas bo por supla dor di dje. Nos ta pidi bo pordon kaminda nos a laga e karni den kaminda i asta karni, e resto di e karninan ku a keda atras. Señor, nos ta pidi bo yuda nos, yuda nos. Pa nos deklará guera na e karni aki. I Señor, e prosesamentu, e kuater nivelnan di polishing ku ta hopi importante pa e tono i e sonido sali kla. Nos ta pidi bo i gradisí bo den e nòmber di Hesus pa bo yuda nos ku esaki den e nòmber di Hesus. Danki Señor ku segun tempu bai nos sigui koperá ku bo. Pa sigui bo bo polish nos manera Josef, pa bo polish nos manera Pablo, polish nos manera Hesus mes. Hesus mester a siña obediencia dor di pruebanan. E pruebanan, Señor, no laga nos hasi straño den e pruebanan. No laga nos hala atras, no laga nos bira lomba pa bo den e pruebanan. E pruebanan ta einan, Señor, pa bo kita mancha i ploi pa nos ta prepará pa e enkuentro ku e bruid. E bruidegom a haña un enkuentro ku e bruid. Nos ta bo bruid i bon por haña nos ku mancha i ploi. Yuda nos, mi Señor, den e nòmber di Hesus. I Tata, yuda nos pa nos sinta den bo presensia, pa asina ku e instrumento aki por ta útil, por ta ungí. Mas di bo, mas ungí. Yuda nos sinta den bo presensia i skucha bo. I buska pa biba pa bo so i no pa otro kosnan. Yuda nos pa nos no biba distraí. Den e nomber di Cristo Hesus. Danki Señor. Danki Señor. Danki Señor. Danki Tata. Aleluya. Danki pa un sonido kla. Danki Señor pa vasonan kla i útil pa bo uso, mi Señor. Den e nomber di Cristo Hesus. Danki na Señor. Di mes e zonido no ta un zonido kla, pero e tin ku wòrdu prosesá pa e sali kla, pa e sali kla manera e mester ta. Pa esnan rònt di nos por skucha e evangelio ku klaridat, nan por haña sanashon ku klaridat, ku poder, ungí i liberashon i tur e kosnan aki den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dios ta bon, rumannan. Dios ta bon, rumannan. Tata, den e momento aki yuda bo iglesia pa nos, Tata, por ta vasonan útil, produsiendo un sonido di shelu pa e mundu aki i pa e yunan di Dios, un na otro. Señor, ku e mesun pensamentu, ku e mesun aliniashon, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, yuda nos, mi Señor. Yuda nos, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Laga nos, Tata. buska un aserkamentu ku bo. Laga nos buska un enkuentro ku bo. Laga nos palabranan ta ungí. Laga nos palabranan kibra yugo. Laga nos palabranan ta palabranan empoderá dor di bo Spiritu Santu. Laga nos sinta bou di doktrina sano i no bou di un doktrina ku nos mes kier fabriká pa nos mes i satisfasé karni su pashon i su gananan i etsetera. Señor, yuda nos i warda nos di enseñansanan falsu i profesianan falsu, foral den e tempu aki, den e nomber di Hesus, Tata. Yuda nos pa nos tin un forma di santidat ku ta agradá Bo i no kontrario di esei. Yuda nos pa nos tin un zelo berdadero. Yuda nos, mi Señor, pa nos deklará Bo alabansanan na tur e kuater skinanan, Señor Dios, di e mundu aki. Yuda nos pa nos adorashon no ta superfisial pero e ta profundo. Yuda nos, mi Señor, pa nos bida produsí, Señor Dios, un sonido kla, un sonido bibu, un sonido ku ta hole dushi, Un sonido kla, Señor Dios, rond di esnan, Señor Dios, ku nos ta influensiá tur dia den e nòmber di Kristu Hesus. Danki i danki un bia mas, mi Señor. Amor ta e don, Señor, di mas importante, pero banda di esaki, Bo kier, mi Señor, pa nos profetisá. Pa asina ki esaki yuda esnan ku ta rond di nos i tambe henter e iglesia. Un Korintionan dieskuater. Señor, yuda nos pa nos anhelá e don aki i pa nos por ta vasonan manera shofarnan, trompètnan di Bo, profetisando, Señor Dios, den e mundu aki i, Señor, un na otro den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Mi no sa kuantu a wòrdu bendishoná awenochi ku e enseñansa aki. Si esei ta bo kaso, manda bo duim na laira ku e Facebook akinanan, manda un frase òf algu asina pa nos sa ku bo a wòrdu bendishoná awenochi dor di e enseñansa aki. Apesar ku ta tin un poko pegamentu, amèn, un poko pegamentu den e e transmishon, pero nos a logr'é si den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki na Señor. Dus loke nos a siña awenochi di dje, laga nos hasi uso di dje. No laga e ta dis palabranan den laira. Hasi uso di loke bo a skucha awe di dje. Amen. Den nomber di Hesus. I permití mi awor aki nanan, dor ku mi mester a delete tur e anunsionan for di komienso, permití mi den momentonan aki pa mi por hasi e anunsionan un bia mas. Gloria na Señor. Mi sa ku e ora ta poko lat. Pero, djadumingu awor na GSCC, i nos ta bai tambe mand'é pa e otro iglesianan, nos ta bai tin e orashon pa e pas di Jerusalèm. Esei ta dia tres, djadumingu awor, den nos sirbishi di seis or di atardi. Manera tur aña, nos ta join Globalmente, tur e iglesianan ku ta kere den esaki i ta para pa esaki, nos ta ora pa e pas di Jerusalèm. Esaki ta un movementu di interseshon poderoso rònt mundu. Amèn? Dus nos ta bai hasi esei djadumingu awo, ta bai tin dansa, ta bai tin kansionnan dediká Spesífikamente, ta bai tin un enseñansa poderoso, no pèrdè enseñansa aki, i tambe ta bai tin e orashon. Vários rumannan ta bai ta hasiendo orashon. Nos ta bai purba bai online, pero mi no ta primintí, e mihó kos ta bin e kas di Dios pa nos hasi esaki huntu. Amèn? Den e nòmber di Kristu Hesus. Dus, rumannan, esaki ta importante, i tambe tin esaki, aso e aña aki nan ta hasiel e diferente. E no ta manera e añanan promé kaminda e nos tabata kordinele ku tur e koni, awor e kinan tur kos a bira elektróniko. Nan mi manda un un link pa boso via Facebook. Tin un link ku m'a manda den e promé transmishon pero el a El a bai fout. Mi ta bobe bai mand'é awor aki nanan. Mi ta bai mand'é pa boso i mi no sa si tin un hende ku por kopi'é di Facebook mand'é YouTube pa mi un rato asina. So esei ta un tiki mas muilik pa hasi. Alright. Ai mi tòg wak si mi por mand'é dirèkt. Ami wak si mi por mand'é direct pa boso. Aha, mi ta mirando Francis einanan. Mi ta mandando e link aki. Ok, mi a manda e link den YouTube tambe. Alright. Dus, kiko nos ta wak aki nanan? Un link ku ta hiba bo na e website di Eagles Wings ku nos ta partner kuné ya pa hopi tempu. Ante einanan bo ta haña Day to Pray for the Peace of Jerusalem. Ante kinanan bo ta yena un pledge. Bo ta pledge ku bo ta bai ora pa e pas di Jerusalem. Akinan tin un video ku ta bai pasa. Ya, bo por bai dor di dje via e link. Anto bo ta primi e boton. Aki bon mi bai abou. Akinan bo ta mira ku falta tres dia, djeshete ora, 24 minuut ku 31 sekonde. Esaki ta Robert Stearns, ku nos ta traha kunele ya pa hopi aña kaba orando pa e pas di Jerusalem. Aki bounan ta e diferente lidernan ku ta partisipá, Bishop TD Jakes, otronan manera Samuel Hernandez, Joyce Myers, Michael W. Smith, Samuel Rodriguez, sorry no Hernandez, Samuel Rodriguez, ya Pastor Jack Hayford, tur hendenan aki ta dun mee den tur e esaki. Ok, si bo ke pledge e ora, bo ta primi e pledge i download now, dus bo ta bo ta primiele, anto aki nanan bo ta yena bo nomber i bo ta yena Neki denan, bo ta yena bo nòmber, òf bo ta i bo ta yena bo email, anto eri abou bo ta primi e balki oraño einanan ku ta bisa Download Resources Now. Mi no sa si nan ta grátis òf bo tin ku paga pa nan, pero e ta e rekursonan ku bo ta mirando awor akinanan. Kon pa hasi orashon pa Jerusalèm, pakiko para pa Israel awe, i tambe e buki, dus e prayer guide ku tin einanan. Ok? Tur djabièrnè nos ta un grupo ku ta reuní i nos ta ora pa e pas di Jerusalèm. Tur tur djabièrnè sin falta nos ta ora pa e pas di Jerusalèm. Tur dia ora nos ora tambe nos ta ora pa e pas di Jerusalèm, pasobra esei ta un mandato di Señor for di su Palabra. Amen? Dus e ta hopi hopi importante pa nos join den esaki as church. Alright? Dus señor, i djadumingu nos ta spera boso pa e momento special aki ayanan na iglesia. I di mes tambe, rumannan, nos tin Lisa Vaney ta biniendo Aruba dia um, 13 di òktober. E ta kuminsá na GSCC, dus dus ta un djarason anochi, shetor, na iglesia nos ta bai tin nanan. I ta djaweps tambe dia 14 tin algu pa e hende hòmbernan. Djasabra meinta nos tin algu pa e damasnan i djei djadumingu meinta i atardi nan ta ministrá tambe den e dos sirbishinan. Dus e ta ègt un avivamiento den e wikènt largu einanan. Amen. Dus bosan tur ta bon bini i foral invitá un hende ku no konosé Cristo laga e bini. Nos ta bai tin e lèsnan di one on one ta kuminsá nèt despues di e kampaña aki, nèt despues di e siman di avivamiento aki. Amen. Gloria na Señor. Anyway rumannan, awor sí nos a yega na final. Nos a bai largu extra awe pa motibu di e e ya e pegamentu di e sistema, pero nos a logr'ele i mi ta konfia ku bosan a wòrdu bendishoná dor di e enseñansa aki. Amen. Bueno, nos ta sigui asina. Kòrda riba e food sale, kòrda buska bo ticket, kòrda djasabra, bin buska bo kuminda i Tin un tempu di fellowship ku nos djasabra ayanan na iglesia i etc. No? Si tin anunsio mas, mi lo pone riba Facebook i anyway, ruman asini, den nomber di Jesus. Ata Samira! Samira welcome back! Dios bendiciona bo ricamente. Bueno. Anyway, saludos pa Kersi tambe, Alicia, Francis, Dion, Shete shete shete, mi ta spera ku el a bale mas la pena ku e otro kos. Bo sa ki mi ta papia dje? Ruman Matilda, Amanda, ruman Amanda, Yuribet! Dios bendishona bo rikamente, ken mas ta on akinan? Diana Flanders, bendishon di Dios. Ken mas ta on ku nos? Ken mas? Nan wak. Anyway, bosan tur. Den e nomber di Jesus. Ya, nos ta keda asina e ora. Bonochi. I bendishon. Ata Dòkter Bob tambe t'ei i laga nan. At'ei? Laga nan bula sali ei. Anyway rumannan, bendishon, bon nochi. Bon, bye bye.